bóli tará cúde student aiccé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára ehón live ot aiccí, URSA r Facebook or live ot. Eçé aziya de asé duwa special meheman asé, ze meheman diniwa aijja oçé bútore, bútore goillé, bútore goillé tará de asé live ebbe mubashir jinis dekké. Te híinor babote tará ki dekké hoóde jinis yíanoré discussion goríbolla, onoráre fúnabolla bóli aziya de asé ibá gorá giyé. Toi maa boin Roziya, tuáñttú fusár gorá de, tuáñra de aijja bútore bútore direct goré giyar bútore dhúki goilló. Gorár fore onorá judge ókkolor decision híin live fúinno. Lawyer ókkol fúañti accíla, opposition ziín asé Myanmar government tará dekkó. Ehón de asé tuáñra hondilla feeling goró, tuáñra personal hondilla feeling goró, ARSA r modde ki óit fare? Cúkuriya, assalamu alaikum. Añáre sual gán goríbolla. Emon ekkán añára bútore accílam, judge ókkol foila, mane, zehón hotá cúru goijjé, tohón ekkán jinis ítara gór gorí hoiyé de, Rohingya, ebong Rohingya íba ethnic, ebong íbar uore ki óiye tara step by step hoiyé. Yián añára beggún fúniyaré, tarfore yián sinta goillum, hoda kissú óibo né, kissú óibo né, ebong ítara, tarfor tara zehón sairgán measure, zenan provisional measure hoó, to provisional measure or maze kintu beci issá Rohingyar ze, mane, foilar dabi zennán asé, ín kintu, mane, añí tin tuáñr hotá kintu mix ói zargói. Foila, mane, ei sairgúa jinis kintu añárar foilar daf mone goré, foila, mane, añára aijjó uiththí de, añára ekkán rastar maze aijjó añárare tani tuille de. To ere aijjó añárar citizenship ó, aijjó añárar security ó, security gán kintu beci gór gorí hoiyé. Tarfore ere Arkan state or bútore, Arkanor bútore ze genocide intel asé, inor zette, zehón mane tara destroy no goríbolla yián ó ya goijjé. Arekkán hotá, UN fact finding mission or report gínore beci tara zor diye, ze report kintu aijja mane ze Rohingya ze genocide óiye, cúdu Rohingya no, onnanno zati kintu genocide óiye, mane genocide hoó, war crime hoó, crime against humanity beggún kintu óiye de yián kintu tara hotá iya goijje. Hotá iyare mane to bac diyare mara no forer. Muke hoiye. Ebong muke hoiye de yián kintu beci boro ekkán jinis, ar añí eddúr, añí personally eddúr aca no gorí. Kintu aca gán aiccé ze añárar Rohingyalla añára incállah eddúrot aiccé, añára aró zaiyum, aró muúntu zaiyum. Ebong ei muúntu zonor modde ekkán beci bekkóttu aró zenan añárattú focus gora foribó, añára beggúnottú ekku fúañti ham gora foribó. Cúdu ze aijja ICJ, ICJ provisional measure kintu íba honó rai no, íba honó añárare aijjó giya goijjé de no, odhikar diyé de no, añárare dibálla uggwá tokta diyé de, añárattú onore tiya foribó. Ehón añárattú aró za foribó. To incállah tuáñrar duaye ó, añárar buzurgor zetará mara giyé, añárar buzurg ókkole kintu gorí giyé, ebong tararó gun añára fuzi no faijjum, aijja eddúrot ai faijjí de yián ekkán boro hotá, ar honó ekla no aiyé. Aijja beggúnor support loi añára aijja añára diaspora bái baindor hoó, aijja añárar onnanno Borma zatir support e kintu aijja aiccí de, aijja OIC, aijja Gambia, aijja Bangladesh ó añára kintu honíkkare avoid gorí no faijjum. Beggúnor loi añárattú age zoó foribó. Ehón añí beggúnor uore añí mane cúkuriya adai gorí, ar beggúnor hoidé mon gán ekkán boro goijjó. Hone ki gorér, ki no gorér yián no. Rohingya uggwá zoban. Rohingya, Rohingyai. So, tuáñra dua goríba deri. Cúkuriya. Accá, ehón ze rai diyé, yián loiyóre decór bútore yá otóba decór baár kúle Bangladecór modde asé de inor bútore honó ekkán forok aite fare? Bangladecór bútore forok aite fare, kintu añí bútore, Arkanor bútore ze forok gán yián dui dhilla óit fare. Kiyólla Myanmaror, mane Bormar age mane ICJ r decision ibá no. Ehón decision or age zendilla óiye, ehón fore hondilla óibo yián ki hoi no fari, kintu Bangladecolla añí mone gorí de yián ekkán plus point. Añárar zetará refugee, mane yiánor bittite kintu añára Bangladecor government ore mane telai faijjum. Tará faribó hoibó de ki, Bangladec government e tará law onuzayi hodún ham goré, tará support gorí. Kintu hodún jinis asé beci restrict gorí félaiye. Kiyólla yián hon restrict goijjé de hon añára uoror ítarar mentality kiyán no zani. Añára to mani ki hoó, mani hakikot hotágan kintu uoror stop or maze no za. Ere mazari uggwá agent asé ze tará kintu bul mani Rohingyar birudde hotá hoó. To yián añáttu mone lage de añára change gorí faijjum, ebong kintu change goríbolla kintu añárattu beggúnottu uggwá foribó, uggwá añárattu Bangladecor mani uoror nise no, uoror tokkar maze zaiyóre direct hotá hoi foribó. Kiyólla Bangladec hono eddur hóraf de yián añí no hoir, kiyólla hoiyum, kiyólla eddur maincóre tará sahara diye. Ehón line or law onuzayi zodi añára hono mani ham goitto sai, yián kintu añárar uoror tokkattu aa foribó. To añí mone gorí change óit fare ebong change óibo zodi añára cesta gorí. Alhamdulillah, jazakallah khair, tuáñre beca beci cúkuriya, hás gorí koumolla ham goródde yiánolla bóle beca beci cúkuriya, bout risk, nizor life ore risk gorí ore, nizor personal life ore félai ore, bibhinno dure dure zai ore nizor koumolla ham goródde yiánolla beca beci cúkuriya. Yiánor maze añí ekkán añí odar camp báiyaindóre hoi, baror báiyaindóre hoi, Rohingya nam loiyaré íba mela fua ki íba morot fua zon aiyé, íbar age ki, fise ki, yián hono tuáñrar matter no. Kiyólla añára zetará ham gorí, añára zani, añára devoted óiyaré aiccí, añára hono aijja hono aijja bebsa goitto aiccí de no, aijja hono namolla aiccí de no, namolla óile 20 bosór ageyó namolla duñri faittam. Kintu ehón endilla obosta óiye de ki, decór zat furai giyói, decó céc ói zargói. Dec céc no, decó céc ói zargói. Hére zodi añára nizora nizore ite ong gorer, ute folana, dosana, eng gorer hoile, beci gorí maiyafuaindóre kini gorí izzot dibar cesta goijjó. Ar añára Rohingya koumor maze ekkán hotá asé ze beçiaindóre giya ki hoó, mani sabot rakón, kintu beçiaindóre sabot rakíle kintu hono zat age zai no fare. Yián añí onorar hañsé beci mani arez gorí de ki, onora ki maiyafuaindóre ki izzotor sóke saiyó. Cúkuriya, incállah, jazakallah. Yar maze añárar areggwá boin asé, íbaye bout bosór óiye koumolla struggle gorí nizor personal life ore félai ore. Ehón añárar boinottu kessú fúni sai, ehón diyan tinan jinis añí to fusár goijjum, ekkán óilde ki bútore goillé de jinis bútore gorí gorí ki dekkó. Secondly, ehón de asé Gambiyar minister loi erokom meeting óiye, yar maze ki expectation goró Rohingyar future or case or babot? Tuáñr beci cúkuriya ke añáttu fusár lodde. Añí hailla lóti Germany ttú neillí de cúndor gorí gúm zaiddo no fari, kenoni emotional ó, ar noni hot ki óibo, ki no óibo. Of course, dilor bútore accíl ki añáralla matibó kessú, añáralla óibo. Kiyólla añárar zennó añárar fúañti óiye, añárar fúañti genocide ókkol óiye for years and years, ar to híba ar híba óiye de ar enough evidences ókkol asé, Rohingya den Friends of Rohingya fúañti ham goríyore, añára aijja alhamdulillah, alhamdulillah, ICJ ma aní faijjí, but still tuáñra hoi faro, añára e decór maze peda óiye de, e decóre, e decór under añára oppress óiye de, zennó 70 years fa añára koumore misuse goríyore, divide goríyore, aró ethnics ókkolore Burma bútore divide goríyore, oppress goríyore, ítara ibare rule goijjé. So ítara hén asani sáte ibare give up no goríbo, lekin duniyaye añárar sufferings ókkolore notice goríyore ítara age aníyore, toi hétolla beci emotional, mixed emotions ókkol accíl, kiyólla, as I've said, Burmaye asani sáte inore accept no goríbo. To aijja provisional measures ma zettó añára goillí, goillí bade, of course, manúic ókkol dekkí, bái boin ókkol dekkí, mane, to dekkí bade añí héçe uottú observe gorí de, ek side or maze Gambia team, ar ek side or maze Burma team eri, mane, zene Burmare support gorer Burma team ókkol, hítara body language loi, añára zene Rohingya ókkol asé Gambia, hítara body language loi very different. Ítara beci relaxing, kiyólla ítara hoi fare ki, ítara kessú, ítara Gambia team edde, añára Rohingya team ókkol, zin Friends of Rohingya ókkol asé, lawyers ókkol asé, ítara hoi fare ki añára kessú summani ende ICJ ma no, ettar bodda decóre one. To ítara hítara beci relaxing, hámaha añáralla matibo buli, Gambialla matibo de, Rohingyalla matibo de, iyatalla buli ítara beci relaxing mode maze. On the other side, zere Burma government accíl, Burma's government accíl, Burma's lawyers ókkol accíl, ítara represent gorí, ítara beci stress maze accíl, ítara beci, you can see it was very difficult for them to read their minds. Ítara mindset ókkol beci stress maze de, beci cold accíl, ítara hoi de ki, okay, añára de fáñsi giyói goi, cáyed añára kessú gorí no faijjum falla. To Toi zeto measurements ókkol dahá giyé, measurements, provisional measures ókkol zeto hoó giyé, so wattu bana sargua gorá giyé bolo. It was a really good measures, but yián fusá gorá giyé de ki yián ítara provisional measures zeén goitto goró hoór, hín de army ókkol. Ze army añárar uore oppress gorí genocide goijjé, hítararó hoódde ki tuáñra measurements ókkol lo, mane. Ar kadam bar bar hoi aiccé aijjalóti ki root cause zeén Rohingya crisis ókkol asé, root cause íba óilde ki añárar constitution or mazé discriminatory laws ókkol ziín asé, añárar Bormar mazé discriminatory arbitrary laws ókkol ze asé, hín era foila abolish gorí fela foribó. Toi ina añára baad ma ar ciz ókkol failam de. Íba beci main focus, yián añárar international community ttu, UN ttu, ICJ ttu, ICC beci force gorá foribó, zere politically ítara involve gorí fare, ítarattu yián añárar beci force gorá foribó, toi inshallah, inshallah, rights ókkol faiyum. As I've said, añárattu na cúkur ówa foribó Allaré, especially añárar koumoré, añárar bái boin zeninettu fisóttu aiccé, muúntu aiccé, zenine guzori faijjé, zenine suffering óiye, victims óiye, mane zeninettu dahái faijjé, hénda non Rohingya ókkol, zenine Friends of Humanity, Friends of Rohingya, hítararé beci cúkur ada gorá foribó. Alhamdulillah, inshallah, inshallah, we have to keep on trying. Añárattu háñtur marat táka foribó, zettóloti yián lowa yián gorom óire bái no zagói. Mane, to kiyólla Bormare asani sáte tuáñra norom gorí no fariba, tuáñra zano. Cúkuriya, nice interview, nice advice Allah. Inshallah, ar kessú hono hoibar asé? Ki hoiyum, añí alhamdulillah, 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 koumore hoito saidde. Izzot goríbolla maiyafuain. No, maiyafuaindóre añí torfóttu yián no hoiyum. Añí hoiyum de añárar bái boindóre, please and please, understanding. Ezzonore ezzone tuáñra understand goríballa moka do, understanding goró, judgment no goró, ar honó uggúa melafa ók, morot ók, zenne koumolla mater, híbare tuáñra híbar cover loi, do not judge a book by the cover. Mane, to cover loi tuáñra uggúa kitabore judge no goijjó. Endilla añára melafaindóre añárare label no goijjó tuáñra, tuáñrattu gom no laile, personality gom no laile. Mane, añára koumolla tiyai positive di faille diyo, di no faille tuáñra aiyo. Thank you. Thank you. Okay, can you help me with the, can you do it later? And I will. এটা অফ করে দাও। না, অসুবিধা নেই, আপনি বলেন। ভিডিও কোথায় বলো না, ভিডিও কোথায় আছে? এখানে আছে না? বন্ধ করুন, বন্ধ করুন। আচ্ছা, আচ্ছা। গুগল ড্রাইভে যান। এটা ক্লিক করেন, আপলোড করেন। এখন আপনার ফাইলটা ওখানে ফটো ভিডিও দিয়ে, ঠিক আছে? এখন আপনার এটাতে ক্লিক করেন আপনি, এখানে আপনার ভিডিওটা আছে কোথায়, যেখানে ক্লিক করবেন, হ্যাঁ, দেন upload, then. This one and I will do this one and this one, three I can do. Yes, together? Yes, yes, upload. That's upload. Finish হলে লিংক পাবেন। ফিনিশ কখন বুঝবো? দেখবেন, আপলোড দেখছেন। Is it finished now? দেখবেন, হ্যাঁ? এখানে দেখছেন? একটা এসছে। আচ্ছা, এখানে পাবেন। এগুলো এখানে গিয়ে আপনি শেয়ার করে দিবেন। ওকে, কিন্তু এগুলি কি আসতেছে? আসতেছে, আসতেছে। এই লেখা আসতেছে। শেয়ার। এখন তো হয় নাই। শেয়ার করছে, ইমেলে শেয়ার করতে পারেন। Añárar DG sáb, er mazé bói asé, main manúic ibá, ICJ r de asé, bútore accíl, age accíl, ehón ICJ r babode kissú sual fusar gorá foribó, koume zani féla sar. Ehón ki óiye de, sámne ki óibo de, shortcut or mazé añára ekkán gorí discuss gorí. Ehón añárar zibá ICJ r mazé case óiye, ji, ibá óilde genocide or case, ji, ibá lamba case, ibá bosór, 2 bosór, 3 bosór laibo. Ibá genocide óiye de né, Borma hókumote zulum gorédde, añárar de asé koumore, hín de asé, híyan de asé genocide né, híyan hoódde, híyan decision loibolla, toi hínde time laibo. Te ere yar bútore manúic mori zaibo ni, yar bútore furai félaibo ítara. Toi híyan juab híyan la boite aite aite. Te hér de asé ehón provisional measure buli hoó. Bortoman halotor maze kissú decision dibolla, ruling dibolla. dibálla. Toi de asé ehón provisional measure hoóde íba ki hoilé asolor maze genocide gorér de híinore hé Bormai gorí no fare fán. Kiyólla añára 3 bosór boi táile, 2 bosór boi táile, er bútore Bormai decision loi fare, tukurai félaibo koumore. Híyan óiye de hotá. Toi ehón ei sóuwan dilam, sóuwan de asé measure dilam, kintu sairgán aijja fas goijjé. Diyan fas no goré de ehón boro jinis no, procedural, hín fore yó gorit fare. Te fas goijjé de beci dorhari jinis hín tará de asé aijja giyé diye, fas goijjé, kuthor maze. Ehón beci kúcir hóbor de ki hoibar na? Eçé háñtorowá judge asé. Háñtorowá judge or maze 15wá permanent judge, uggwá de asé añárar dhákottún diye, OIC diye, ettú diye, ad hoc buli hoó, temporary. Ar uggwá Bormar ettú uggwá diya foijje, Bormar judge, Bormar mon mozin diye de uggwá judge. Beggún 17 zon óilo né? Ji. E 17 zon beggúne buddí, añárar favorite. Bormar, Bormar buddí. Bormar ite añárar buddí. E measure inolla. Híyan ekkán beci kúli, híyan mani óiye de ki, e measure in Saudiyan. Ducmon ó to, ducmon dháko to buddí loi na, híyan hámaká Saudi de de no ni. Toi ehón de asé, foila cúrur maze óiye de, Bormaye ruhón genocide. Genocide goré de jinis ókkol ki? Genocide goré de jinis ókkol leká asé de, ki goille genocide goré de? Genocide goré de convention, genocide convention or maze article 1, 2, 3, 4, 5, 4 ar de 6. Ete article ókkol asé, íbar maze. Ar uore beggún hín to forer. Héçe 2 nombor article ar de 3 nombor article duwar maze jinis, hé article duwar maze jinis asé, hín asól jinis. Hín de asé Borma hókumote gorér, Bormar military gorér añárare koumore, hé article or maze hoiye de hotá ham, zulum ókkol hín, hín de asé bos goríballa. Te ki ki? 2 nombor article or maze asé de óiye de maincóre de asé, maincóre de asé mari felon. Dhai de manúic ókkol mari felon. Maiyafuaindóre zena goron. Maincóre de asé atrocity, mani haçi mari felon, át théng haçi felon, holla haçi felon, héndilla atrocities ókkol. Sompotti ókkol lut goron. Hé? Sompotti ókkol lut gorí fela de hín. Sompotti ar asé. Maincór sompotti lut gorí fela de hín. Maincór zaga zobin hári loi de hín. Maincór goru sóru dá lut gorí felaiyóre de asé mari felar, andale hái felar hín. Ar manúic basi no fare fán. Maincór kúrak, maincór hána lona. Manúic uaccá mori zongói, uaccá mori zai bade manúic dáibo goi, fúrai zaibo goi. Ar karwai gorí goron ki? Manúic de asé tokolif fa fán. Ekka zindigi goríbar maze tokolif fa fán. Karwai gorí gorí, yián irada gorí gorí, manúic ín tokolif fok, ínore hé irada loiyóre manúicore de asé zulum goron. Hé jinis ókkol ín article number 2 maze asé. Article number 3 óiye de, giya de asé karwai goron. Fulisore kuttai don, military kuttai don hukumote, zo goro goi itara mari felo, haçi felo, Mogor party ókkol kuttai don, Mogor de asé gunda ókkol asé de, militia hoó de, hínore goron, hín de asé, hín de asé article 3, genocide article, hín beggún gorer de añárar ehón. Hín duniyai hoi fare, hín ar gorí aiccé de hoi fare. Hín bos goríballa, hín bos goríballa Bormattún, Bormar de asé ruling diye de, court e ruling diye de. Ekkán nai number 1. Sairgán fai diye de. Ar 2 nombor maze óiye de, Borma hukumotottú wada diya foribo international community re, court ore, hé sob Bormar military, Bormar police, Nasaka, BGP, agor Nasaka yar BGP re noya nam diye de. Tar bade Lontin Tontin zedukkún asé, Mogor party ókkol, gunda ókkol, hínore de asé, de asé, híne ek zulum gorí no fare de yián wada diya foribo. Borma, hínore Borma hukumote gora dibo. Goraile Borma hukumote yián wada diya foribo de, híne ítara no goribo. Ar Borma hukumote karwai no goribo de. Híndilla ítara goraibálla, ítara goraibálla, karwai goribo de, híyan wada diya foribo. Yián 2 nombor jinis. 3 nombor jinis óiye de, añárar zedukkún manúic, manúic dhai dhai, cóta cóti manúic mariyóre garai félaiye, mass grave buli hoó de eri. Foto maze dehá giyé, Reuters news ot dehá giyé de beggún. Hín, evidence ókkol, fara ókkol zolai diyé de sobut ókkol, manúic mari félaiye de sobut ókkol, maiyafuaindóre zena goijjé de sobut ókkol, gura fuain ókkolore de asé mela mariyóre, faní mela maijjé, ounor maze mela maijjé, góror bútore manúic golai diyóre, zalai diyé, éilla bout dilla sobut ókkol asé, añára zulum goijjé de. Ehón foijjonto asé, ehón foijjonto asé. Borma hókumote fara ókkolore ekkuare nicai félai, óra de asé, sobut ókkol de asé, niyai félaito sar de, hín bos gorí félla. Sobut ókkol hínore tuáñra bos gorí no faribá, házai félai no faribá, sobut ókkol hín tuáñrattún raká foribó. Híyan ruling diyé Borma hókumottún. Toi sobut ókkol Bormattú ruling diyé, Borma sur gorí gorí toó gorí fare, toó gor Borma hókumotor order diyé diba gorí faribá buli. Iba tin nombor, sair nombor de óilde, Borma hókumotor e order diyé de hínore Borma hókumotor ham goríbo de, hín zaiyóre maincór zulum no goríbo de. Hondilla gorí Borma hókumote ehón ibare account e fo gorér. Héilla Borma hókumote ki ham ókkol gorér ehón Ruáingaré basaibálla, zulum no goríbálla report de asé, 4 macor bútore dibálla buli añára sailam. Héçe híyane court e híyan approve gorí baade, mani baade, court e ekkán aró diyé no híyan. Ki diyé hoilé, fottí 6 macor maze Bormattú diya foribó, 4 mac baade fottí 6 macor maze diya foribó. Híyan añára no sai uddúa híyan. Híyan court e diyé. Toi no, toi sairgán diyé ni, diyan jinis no de, din don jinis no, ekkán jinis óiye de, héçe bútore de asé tolomolo no fan. Kiyólla eçe Bormalla case goijjé, giyar maze, ICJ maze. Te híta héçe de abar híyanor babote tolomolo no fan. Eçe decor maze maincé duk no fan. Ekkán, ekkán jinis de UN or commission, UN or group ókkol gultu dibálla. Hé jinis court e hoó de ki, ehón bortoman maze zoruri nai. E sairgán Bormai ki goré sai. Eén gorí sairgán ruling di diyé. Ó, bái sáb, cúkuriya, one clear gorí explanation diyó. Toi incállah in future or maze onora aró iyanor babote ham goríbo buli acá gorir. Koum beca beci kúci óiye, beca beci comment ókkol gorer, beca beci share gorer, hás gorí onora beca beci cúkuriya. Fura koumor behalf, one koumore represent goríyore, ei OIC r fúañti miliyore, Gambiyar fúañti miliyore ham iyanore tuli aní diyanore. Ar fúañra añárar dór manúic beggúnore aibálla opportunity gorí dór. Aijja ei stage bálla buli hodúkkun Rohingya activist ókkol aiyóre zar zar channel ot tete ham gorí zai farer. Ar híyan koume dekér, incállah ehón koume decide goríbo. Toi yián ire hás gorí hóraf iti bura yián no hoiyóre górot de hítare appreciate gorí fara foribó, ze hono torikaye. Honó manúic uggware gom no lagile nizam mari táko, kintu hóraf no ho. Yián óilde unity, yián óilde hár. Incállah koume buzí faribó, koume sóke dekér ehón, no buzí de tará buzí faribó. In boro jinis no, in boro jinis no buzí. Boro jinis no buzí, koumolla ham gorí de yián de boro jinis. Ehón aijja minister e, tuáñra deikkó boiccé de, fúañti minister are hoó de, minister e lawyer ókkolore, ukil ókkolore cúkuriya ada goijjé. Ji. Hoó de tuáñra eilla ham gorí diyó de yián. Tar baade lawyer ore cúkuriya ada gore, añára hoó de tuáñra bi cúkuriya ada gorí. Minister e añáre cúkuriya ada gorer de, añí minister ore zeddúkkun advice ókkol goijjí, zeddúkkun idea ókkol di, zeddúkkun ende asé modot goijjí babote, Rohingyar torfottún. Minister e de asé beci cúkuriya ada goijjé. Ji. Cúkuriya ada goijjé de, añáre goijjé, añárar koumore goijjé de. Añárar koume yó dua gorer de yián. Añárar koume yó beci, beca beci dua gorer de minister olla, Gambia maze asé decóttialla, tar hukumotolla. Hín minister hoiye beci, minister beci kúci óiye, OIC yó beci kúci óiye. OIC de asé noiya director, minority department director, Ambassador El Habib Burhan, ite de asé noiya aiccé de híte, noiya aiccé mane 1 bosór óiye ite aiccé de. Ite de, híba iye de asé, ambassador híba iye ore aiccíl, ar híba iye beci kúci óiye, OIC r babote hotá hoiye, OIC de ham goijjé de. Hé babote de asé añárar koumolla, añárar koumor de asé toklif OIC ye sói no fare. Yián OIC ye de Gambiyar loi goijjé de yián de asé OIC re zanai di, koume hoddúr dua gorer. Ji, to cúkuriya onora beca beci, to thank you. To añára onora beggúne de asé deikkó, interview añára tinna maincór interview loiyí, ziín already bútore accíl, present accíl, ítarar ki buijjé, ítara ki goijjé, ítarar thinking ki, hoddúr jinis yián de asé onora beggúnore share gorá giyé. To acá gorí añára tade beggúne mili zuli ore, mili zuli de asé koumolla kessú bála óibolla ham gorí. Añárattú samottú ham goríbolla añárar beca beci ham ókkol asé. So, maincór fandot no gorí ore, ekzon ekzon grouping no gorí, hás gorí añára unity hoó de yián eriya. Beggún ekkán zagat aiyóre ham gorí faijjí de yián ekkán de unity to. Toi ki interview diyér, ki conference ot hotá hoór, ki present gorér, zar zar line ot teto, line hoó de beggún ekkán goi no faribó. Hás gorí de asé añárar doctor sábe beca beci mehénot goijjé, beca beci de asé ki OIC team failla loi tara zodi plan gorér ki óibo de, sami ki goríbo de, ítara decision ultaile. Toi hé hísabe de asé híbaye uggwá Rohingyar leader hísabe de asé híbaye Rohingyar present gorér, tará mani lor. Añárattú cúndor gorí añára beggúnore support gorí óre de asé, incállah ham yián mumkin nize fare de responsible gorí fare, tará zimma don sa, ibare de support gorí fare sa. Te añára beggúnore cúkuriya adai gorí, hás gorí. Toi ei video de asé duror mazé añí live de asé cancel gorír, kiyólla añárattú zaibolla buli de asé preparation gora foredde buli. Acá gorí, onora beggúnore jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.